Hayırlı irte, hürmetli tamашaçılarımız. Yayın Duşanbe irtehende həddə sələmləubət gayıqlaşat, bütkündərik dumuşlu başlanğıç tiptilib, bizden tapşırığa, qoşulurğa saqırabız. Assalamu alaykum zamandaşlarımız. Bugün 24 iyun vaqt degenin aqqan hawzay o'tib tip turashul. Milletdaşlarımızın bir qurğa yeyilу мәлінәлі hınavlı күндер қалды. 28-29 iyunda 5-ci Bütä Dünya Başqurtları qurultayı ötəsək. Buna Bütä Dünya Başqurtlarının tüp iyina hər tübəkdən milletdaşlarımız köpüləb yaşayan yerlərdən tarixi Başqurtistandın elikki biləmələrindən milletdaşlarımız, qan qardaşlarımız yılı həm qardaşlarımızın sit yaqtarda yaşab, tuğan tilin, tarixin, mədəniyyətin ötürüdə köp ülüşündürübü ixlas qılandıra. Mədəni miraslı haqlasılardan sağğu ülgülərinin birihi Məskəv qalahında yaşavsi milletdaşlarımız. Aqtirmə Milli Mədəni Udəgi Başqarağında yer beyudər xədir küptəribizgə tanış. Eyvəgədə Məskəv Kremlində düşürülgən klibin qarab gidəyik.
Бана шулай тағы Мәскәүдән тура эфирға бүгін бізге ақтирмәләр келділер, хәйірлі ерте бізге яңғана келіп қушылғандарға қадимгесе тура бәрәнішті әштай біз шылдыратығыз біздің әңгәмеге қушылығыз қонақтарынан таныштырып кетейік. Мәскәу қаласының ақтирмә милли мәдәниюдәге етәксі Гүлсина Батыршина теген апай бұдышынан келі Ләйлә Сафина, Мәрзия Мөхәммәтова, Зөлфия Хасанова, Фәурия Саяқова, Ямиля Мұрдақова, Люзия Бекқужина, Андрей Смирнов һәм Ринат Хабиров. Хөрмәтле қонақтар, ултырығыз. Урындарығызға ултырығыз һәм әлбетте әңгәмәне тура эфирда башлайбыз. Әгәр дә безнең қонақтарыбыз гараударыгыз бар икән, ихлас күңелдән шылтыратып, үзегезнең котлау һүзләрегезне, тәбрик һүзләрегезне җиткерә аласыгыз. Тағы да әйтәйек, һеҙгә хәйерле иртә, хөрмәтле милләттәштәребеҙ, һәм әйтергә кәрәк, күптәребеҙ безнең Башҡортостанда, Өфө ҡалаһында беренсе тапҡыр. Шулай бит, кем безнең Өфө ҡалаһында беренсе тапҡыр? Андрей только. Да, ведь, Андрей, вы первый раз в Башкортостане. Да, совершенно верно. Ага. Ну, вот я несколько лет увлекался разными направлениями искусства, такими как вокал, танцы, и еще изучал игру на бас-гитаре. И вот у нас в той студии, где я вокал обучался, был концерт «Песни народов мира». Ну, вот, при его подготовке я впервые познакомился с башкирской культурой. Мне вот очень, можно сказать, что свели с ума песни группы «Караван-сарай», «Ай-хай, Салават» и «Порт-Артур». Ну вы потом нам своите эти песни, да, ведь? На своем исполнении, да. Гүлсина шулай да бана. Әйтәгез тағы әйтеп китәйек. Тағы ла бер безнең кызыбыз. Кем беренче мәсьәлә? Өфө ҡалаһында беренсе тапҡыр. Йәмилә. Мин Йәмилә булам. Әйе. Өфө ҡалаһында беренсе тапҡыр. Әйе. Иптәшем минем башҡорт, үзем Казаннан. Үзегез Казанда Әйе, инде. Казаннан. Эфе оҡшанымы, Йәмилә? Бик ошады. Әйе. Әле күреп өлгөрдөгөҙмө? Һеҙ бүгөн генә иртән килеп еткәнһегеҙ. Нисек килеп еттегеҙ ғөмүмән? Һәйбәт килеп Бик иттек. матур Рәхмәт, килеп бик матур ҡаршы алдылар безне. Барыгыҙға да бик зур рәхмәт. Әйе. Әле бит хәзер хушлашмайбыз, рәхмәтле һуңларга әйтер Гөлсина апай. Бына Мәскәүдә башҡорттар тураһында, Мәскәү башҡорттары тураһында мөгаен дә яхшы беләләрдер, шулаймы? Сөнки һеҙгә йылмайманса ҡарамау мөмкин түгел. Мана әлеге вакытта бүгін келіп шайып әйтә алабыз. Әйе. Быға тиклем менә бит башланғансы бик күңел көйә ине, сөнки башҡорттарда бик белмәйҙәр ине. Филармониянан килгән, Башҡортостандан килгән артисттар бит инде ниндәйҙер бер сараларға килеп күренәләр дә, бер үк тамашасыларға ҡайтып китәләр. Аҙна һайын булған сараларда беҙҙең башҡорттар күренмәй ине. Һәм шундай сәм менән беҙ башҡортлар күрергә тейеш, башҡалардан кәм түгел тип йыйылған маҡсат менән шундай башҡорттарҙы күрһәтәбеҙ дигән маҡсат менән эшләй башлаған. Хәҙер Ақтирмә мәҙәни үҙәк 6 йыл эшләп килә. Шулаймы? 5 йыл ярым. 5 йыл ярым. Шул уҡ ваҡытта күпме нисәмә кеше йыйғанһығыҙ, туплағанһығыҙ, афариндар тип әйтергә кәрәк. Бына костюмдарығыҙ һеҙҙең, шундай сағыу, барығыҙҙың да төрлө, һаҡалдарығыҙ, башығыҙға кейгән ҡашмауҙарығыҙ, уларҙың һәр береһен кемдәр тегә? Мин үҙем һөнәрем буйынса художник һәм күп йыллар буйынса Стәрлетамаҡта культпросветта уҡыттым. Тәүҙә художество бидәү буйынса сәхнәләрҙе, кейемдәрҙе мин башҡорт милли костюмдары менән бик мауығып киттем. Аспирантурала керҙем ваҡытында. Үҙем художник булараҡ, әлбиттә, картиналарҙа эшләй торғайным. Һәм ҡала мәҙәниәт һарайында барып, Стәрлетамаҡта бер ҡасында ла фольклор ансамбле булмағас, яратып, теләп, барып үҙемдең теләгемде белдерҙем. Художник булһам да, минең режиссер һәләтләре бар. Күрәһең. Тура эфирдә эшләбез. Бүген бездә Ақтирмәләр, Мәскәүдән килгән ҡунаҡтарыбыҙ. Әгәр уларға һорауҙарығыҙ бар икән, әлбиттә шылтыратығыҙ, шулай уҡ WhatsApp-ҡа яҙыу мөмкинлеге бар. Бына WhatsApp-ҡа килгән һорауҙарҙың береһен уҡып ишеттерәк. Хәйерле көн, хөрмәтле милләттәштәр, ҡәрҙәштәр, әлеге минуттарҙа беҙ һеҙҙе Башҡортостан 24 каналаша Нурсултан ҡалаһынан ҡарайбыҙ, Ҡаҙағстан Республикаһынан әйтегеҙ әле. Башҡа төбәктәргә сыҡҡанығыҙ бармы? Ниндәй илдәрҙә сығыш яһап ҡыуандырғанығыҙ бар? Ҡаҙағстанға килергә уйлаймаһығыҙмы тип яҙғандар. Кем яуап бирә? Рәхмәт, мин. Беҙ
эшләй башлагас та безне Эстонияга сакырдылар, Прибалтикага, Ригала булдык, Латвияла булдык, фестивальдә катнаштык анда Венспилс дигән город калала. Һәм бик без анда безгә охшап кайтты. Һоннан без калала бик күп фестивальләр үтеп тора, милли байрамдар, шунда без бик сагык матур йырдар менән сыгыштар мәсәгабыз. Безнең кунак каршылау дигән композиция бөтәһендә үзенә ялып итә. Без әлбәттә самавар, бауырһаклар тотып сыгабыз, матур үзебезнең сигелгән тастамалар белән шул бик кирәк яхшы адым булды безнең өчен. Һәм шул безнең композиция менән бар ергә сакыралар. Безне Карелияга халыкара фестиваленә, этник фестивальгә Мәскәүдә без күрһәттек, Мәскәү исеменнән бардык. Шулай Төркиялә лә сыгыш яһагыз. Башкортстанда булмагас, Башкортстандала. Димәк, әлбәттә әле Мәскәүдә башкортлар яши дип уйлыйм. Шулай ук әлеге мәлдә лә һез кунак кына буларак кайтмаганһыгыз, төрле республиканың төрле районнарына юлланаһыгыз, каяктарга юл тотаһыгыз, каяктарга һезнең сәфәр юллана. Мин иң башта шуны әйтернем, без моны 5 ел ярым хыялланып яшәнек Башкортстанга, безне касан сакырылар икән дип. Һәм быел безнең отчет концертында Данир Ахмадиевич Гайнуллин булды кунакта. Һәм безнең рухлы концертыбыз, рухлы концерт номердан күреп дәртләнеп китептер, бәлки бөтәбез дә барыбыз ала ошо бөтен дөнья башкортлар курултайына сакырды. Кунак итеп сакырды. Шулай да кунак булһагыз да шундай мәртәбәле кунактар. Тагы ла бер һорау кып ишеттерәйек. Хәерле көн, һаумыһыгыз, һезнең Курайсы егетегез ул сыгышы менән кайһы яктыкы Курайда кайда уйнарга өйрәнгән дип язгандар. Мөмкин булһа микрофонны бирһәгез. Һаумыгыз. Мин Курайда Мәсле районнан, Мәсле районда өйрәткән. Өйрәндем. Өфөлә укыным. Өфөлә укыным, гимназия Аль-Мухамметов, гимназия интернат музыкальная. Кем ул эшләгән һөнәр буенча һез кем? Мин студент булганым. Хәзер уже биттем. Мәскәүдә педагогический университет, музыкальный факультет, академический вокал. Афарин дәрәҗә. Менә әйтергә кирәк, бөтәһе лә һезнең төрле һөнәр ияләре. Кемдер кайда эшләйдәр, нисек һез аларны барында туплайыгыз? Мәскәү ни тиһәң дә зур кала бит инде. 13 миллион кеше яшәй рәсми рәвештә. 13 миллион кеше яшәй. Башкортлар менә адакы тапкырда әйтәләр 12-13 мең башкорт һанала, Мәскәүдә дип һанала. Әлбәттә, башка халыклардан мәдәни үдәге булгас, башкортлардагы булмагас, ул бик кирәк дип һанайбыз. Һәм шуңа без тырышып, әүдем эш алып барабыз, интернет селтәрендә без игъланнар бирәбез, үдебез турында һөйләп торабыз, кайда сыгыш яһыйбыз. Безнең фольклор төркемендә әлбәттә башкорт халык мәдәниятен яхшы белгән, телен, тарихын белгән кешеләр йыела. Улар әлбәттә кала башкортлары түгел, вакытлыса эшкә килгән башкорт хатын-кызлары көбенсә йыела. Төрле эшләйләр. Кемдер укыта, кемдер гувернантка булып эшләй. Хәтта белән сөйләйм. Моны тагы әйткәннәр, хәерле иртә, бик яхшанган актирманы һәм дә Гөлсина апайды күрүгә шатман. Калсынара концерт була, кайда күрергә була дип һорагандар. 26 июньдә сәгать 4-тә Ишембайның мәдәни һараенда безнең Зәки Вәлидигә арналган зур концертыбыз, байрамыбыз дип әйтһәм дә була, рухлы байрамыбыз була. Без аны һәр вакыттагыса бушлай үткәрәбез, барыһын да сакырабыз. Әлбәттә игъландар бик әз булды. Әйтәләр ди анда Ишембайда нигә Мәскәүдән килеп артистлар бушлай күрһәтәләр дип ышанмайлар ди. Менә шундый безнең төркем 5 ел ярым бушлай эшләп киләбез. Һәр бердә бушлай катнашабыз. Чөнки безнең максатыбыз безнең башкорт мәдәниятен, йырдарын, тарихын һөйләү, йырдарын, биюдәрен күрһәтү. Гөлсина апа, бушлай итәгез бит инде. Үзегез бушлай сыгыш яһайгыз. Өфөгә Башкортстанга килеп бушлай сыгыш яһайгыз. Шулай да костюмдарыгызды үзегез тегәгез, үзегезнең аксага тегәгез. Безнең әзер ярдәм итүчеләр бармы? Багысыларга бармы? Үкенескә каршы юк, әлегә юк. Булыр дип ышанабыз. Менә безнең был килүебез бушлай түгел. Бездә курултай секторында без бында әлбәттә
бездә түләүле юл хаклары без Данир Ахмадович. Юл хакы капыланы дип әйтәйек. Тура эфирдә эшләбез. Бүген бездә Мәскәү башкортлары актирме милли мәдәният вәкилләре. Уларга һорауларыгыз бар икән шылтыратыгыз һәм әлбәттә WhatsApp калайда мөмкинлеге бар. Андрей вот пишет лично вам. Андрей, вы обещали спеть песню «Любизар» на башкирском языке. Мы знаем, что вы родом вы родом даже не из Башкортостана, а из Нижегородской области. Да, совершенно верно. Совершенно верно. Вот видите, а вас знают люди. Даже мы... В Ютубе даже есть. Серьезно. Да. Давайте спойте, пожалуйста, как настоящий московский башкир, башкирскую народную песню «Любизар». Молодец. Афарин. Афарин. На самом деле вы не молодец, вы афарин. Вы знаете слово афарин? Да, вот. Жалко, что я не могу показать слайды, которые сам же сделал под эту песню. Ну, Мы потом посмотрим. Андрей, скажите, пожалуйста, а вот не трудно было изучать башкирский язык, башкирские песни? Чтобы спеть башкирскую песню, у тебя должна быть башкирская душа. Согласны? ну, главное понять, о чем в них поется, потому что в них сюжеты не локальные, а многоплановые. То есть там перечисляется вся цепочка событий. Ну, то, что вначале они поехали на войну, а потом прошли сначала до Москвы, потом до Парижа. И победили. И победили. Ну, всем известно уже. Ана актирме милли мәдәни үдәге ул мәдәният сараларында гына катнашмашлык, менә безнең геройдарыбызны күтәреп, уларның тарихын хаклап калырга тырыша. Шуның хакында әйтеп китәгез инде. Әлбәттә, без кулдан килгәнсә бар эшләрне эшләргә тырышабыз. Чөнки безнең милли геройдарыбыз бит күп, аларны белергә тиешләр. Шайм Муратов генералды, Салават Юлаевты дөрес баһаларга тиешләр. Үзебезнең кулдан килгәнсә без тырышабыз. Әлбәттә, бана клиптар снимайтабыз, аларга арнап, саралар үткәрәбез. Әле генә менә Салават Юлаевтың туган көненә арнап зур кисә үткәрдек, зур байрам итеп үткәрдек. Тура эфирдә эшләбез. Бүген бездә Мәскәү кунактары, актирме, милли мәдәни үдәге вәкилләре. Уларга һорауларыгыз бар икән, әлбәттә, шылтыратыгыз снапта миллион, тиштәннән ашы миллион кеше яшәгән калалы халкының мәдәниятен, мөхитен һәм әлбәттә тарихын һөйләп башкаларга бәян иткән ошондай кешеләр әлбәттә аерым мактауга мохтаҗ. Шулай да бүген хөрмәтле кунактар, һезгә мөгаен да ярдәм кирәктер. Ул киемгә генә кагылмай. Һеҙҙең яңылышмаһам, айырым бинағыҙ юҡ. Йәки күстегеҙме хәҙер быны даими вәкиллек янына? Менә эшләй башланылар, бер бинаны зур гына итеп, әлегә булмаган хәтлем түгел инде. Ситтә йөргән хәтлем түгел, бәләкәй генә баһалар бүлмәбез бар, зарланырлык урыныбыз да юк, чөнки элек уныһы булмаган. Хәзер бит ишәябез, күбәябез, безгә карап без өлгө бирәбез күбеһенә, бердән бер берәмләп сыга баралар, төрле студиялар, ансамбльләр, төркемнәр асылып тора һәм эшләрен күрһәтә бирәләр баралар бит инде. Мәдәни үдәкте зурайтырга уйлыйбыз. Әлеге вакытта юридик яктан ныкларга Һәм киләсәктә һеҙҙең үҙегеҙҙең ҙур бина буласаҡ инде. Һәм унда бер нисә башҡорт төркөмдәре тупланасаҡ. Беҙгә шылтыратыу бар тиҙәр. Хәйерле иртә, һаумыһығыҙ, һеҙ тура эфирҙә ҡайҙан шылтыратаһығыҙ? Ҡайҙан? Әйе. Үҙегеҙҙең егетегеҙҙе танығанһығыҙҙыр.
Тартамакка. Әйе. Хәзер сезнең вакытта бездә мәктәпләрдә оештырып Мгм. Bizde indirim satışları da sizin satışlara bir satışlar var. Onda bir şey yapalım kadar. Ama kadar ne ona sanki kadar ne de tamam satın. Şimdi ne okumadan da tamam. Әйе. Hani de söyle. Tipindemen bir şey kayna. Әйе. Рәхмәт. Рәхмәт һезгә зурыты буны һеҙҙең элекке студенттар гышлырата. Фәүрия апа һеҙгә һорау бар иде. Һеҙ бит инде үҙегеҙ Мәскәүдәге милли мәҙәниәттәрҙең береһендә эшләйһегеҙ, шулай да инде. Мин культура үҙәге лира дип аталган культура үҙәгендә экономист булып эшләйем. Буны башҡа милләттәр, башҡорттарға нисек ҡарай Мәскәүҙә? Һеҙҙең кейемдәрегеҙҙе күрһәләр, моғайын да хайран ҡалыр. Искиткес костюмнарға, улар концертларға килһәләр, беҙ йырлап, илап, әруахтар һамағына илап утыралар, башҡортса аңламаһалар да, нәмә йырлаганды беҙҙең аңлап. Күңелле йырҙарға төшөп бейҙәр, концерт бөткәнсе аяҡ үрә баҫып, шул ҡул сабып, беҙҙе бик яҡшы ҡаршы алалар, бик яҡшы. Бына Зөлфия апай һеҙгә килгәндә бына һеҙ бит инде Өфөнән ташлап Мәскәүгә күсеп киткәнһегеҙ. Һәм нисек барып юлыҡтығыҙ Гөлсина апайҙың был командаһына? Ул ҡыҙыҡ история булды инде беҙҙең общий таныш бар ине, Илдар исемле. Ул миңә звонит, мына шунда Гөлсинә бар, шундай не әйбәт кеше, шунан таныш инде ти. Шан Гөлсинәгә звонит икән. Гөлсинә менән шунда Зөлфия бар, Зөлфия менән барып таныш. Бер йыл буе бер-беребеҙ таныша алмай йөрөнө. Ту ваҡыт юҡ бит инде, эш күп бит инде. Шунан һуң миңә Гөлсинә наконец шылтырата инде. Туған көнөнә саҡырҙы. Шул мин аның туған көнөнә барғаннан бирле беҙ аның менән бергә эшләй башланыҡ. Ул Аҡтирмә коллективының эшләгән башлаган ваҡыты ине. Беҙ бергә эшләй башланыҡ. Шунан бирле беҙ аның менән бергә. Шуның өсөн мин менә Гөлсинә турында һүҙ әйтәһем килеп әллә. Гөлсинә шул тиклем ныҡ рухлы кеше, шул тиклем ҙур эш алып бара, иҫ китәрлек. Аның кеүек кеше бик һирәк, шул тиклем ауыр эш алып бара. Бөтөнөһөн менән дә эшләй белә. Көнө буйына шул Аҡтирмә тип тырышып, менә бушҡа бит инде аҡса алмай, бушҡа тырышып беҙҙең өсөн эшләй инде. Афарин, халыҡ өсөн эшләй. Һеҙ өсөн халыҡ Һеҙ эшләй. үҙегеҙ ҡайҙа эшләйһегеҙ? Мин юридик компанияла офис менеджер. Бына Мәрзия апай, һеҙ бына араларында бына башҡаларға апай булалыҡ, шулай да инде. Дөрөҫ. Арып китмәйһегеҙме бына йәштәр менән бергәләп, концерттарға йөрөйһегеҙ, тегеләй бараһығыҙ, былай бараһығыҙ. Мәскәүҙә бит шулай да ваҡыт юҡ инде. Бер армай, минең күңелем гел ынтылып тора Гөлсинәнең төркөмөнә. Бик шатмын шунда барып эләккәнгә, 16 йыл барып эләктем. Килен арҡауында, киленем, двоюродный киленем Өфөнөң, Мәскәүҙең өлкәһендә йәшәй. Ул мине апарды, Гөлсинәгә апарам. Ул һин йырлайың, бейең, уйнайһың, Гөлсинәгә апарабыҙ дип. Мин шуға итеп барып танышып, мин мең рәхмәтлемен Гөлсинә Алтыновнаға. Шуғытлым. Әлеге ваҡытта эшләп йөрөйһегеҙме үҙегеҙ? Әллә Мәскәүҙә эшләйем, эйе. Ләйлә апай, бына һеҙ тыуған яғығыҙ, һағынаһығыҙмы, йәки бына үҙегеҙ башҡорттар араһында йөрөгәс, һеҙгә үҙегеҙ Мәскәүҙә, Башҡортостанда йәшәгән һымаҡмы? Мин һағына инем Аҡтирмәгә килгәнсе. 6 йыл дауамында эшләнем. Рустар араһында телде ишетәһе килә, йырҙарҙы ишетәһе килә. Юҡ, мин ошо эфир менән файҙаланып Искәндәр Ғәзизовҡа рәхмәт әйтер инем. Ул Одноклассникила ни ҡуйған? Яҙып, бына 22 июльдә Коломенская паркында була һавантуй. Мин башҡорттар бармын икән был Мәскәүҙә дип киттем эҙләп. Коломенскаяда һавантуйҙы ҡараным да, ҡыҙҙарҙы күрҙем сығыштарын, Мәләүез районы йөрөмәләре тип яҙылған, Мәләүез ҡыҙҙары менән таныштым тип ҡайттым. Шунан оҡшап киттеле. Аҡтирмә булған. Шунан нитеп, интернетта күргәс, инде сыҡтым Гөлсинәгә. Гөлсинә, мин дә бараһым килә һеҙгә, тип. Шунан һуң ул кил, тип яҙҙы инде. Шунан бардым, менә шулай йөрөп киттем. 2 йыл инде, Аллаға шөкөр. Рүзия апай, һеҙ нисек килеп эләктегеҙ Аҡтирмәгә? Нисегерәк һеҙҙең был юлығыҙ барып сыҡты ошо Аҡтирмәгә? Мин 1986 йылдан бирле Мәскәү өлкәһендә йәшәйем. Шунан һуң мин мәҙәниәт өлкәһендә эшләнем.
Үдебездин районда менин бирден бир башкырт булгас, гел әйтә торгандар ине, Башкортстан турагында, башкорттар турагында безгә бер инде мероприятие күрһәтергә эшләгән. Хөрмәтле кунаклар, безнең вакытыгы бик тар, шуңа күрә һезгә бына килгән бик хисап күзләргә кушылып без рәхмәтләр әйтәбез. Исламда илдең баш калганда яшәп, башкортларның рухын үстергәнгә һезгә ысым күңелдән рәхмәт. Һезгә уңыштар теләйбез һәм төнен йокламайса безнең эфирга килгәнегез өчен һезгә зур рәхмәт. Мәскәүдә осрашырбыз, яме рәхмәт сезгә. Актирме мәдәни үдәге вәкилләренә уңыштар теләйбез, эшләрегезгә һәр вакыт алга барһын тибез һәм буйымга ашын дип әйтәбез, һәм бар максаттарына ла ирешердәр дигән ниятта калабыз. Зур калла бергә йылып төркем оештыру еңел түгел, әмма башкарлык һәм мактанырлык актирме һәм безнең теләкләребез булһын, һау булыгыз, көнегез уңышлы.